Wahum hum a. Mereka mengira, menganggap, dan menyangka bahwa mereka telah melakukan amal yang terbaik dalam hidup ini di hadapan Allah. Padahal, dia tidak sadar bahwa amalnya itu sudah batal, amalnya itu sudah menjadi amal yang hampa dan sia-sia. Cuma, mereka tidak menyadari itu, kata Tuhan. Jadi panik-panik awak rajin ke ladang saja Bapak Ibu. Itu tahu satu. Ya, kepara rajin ke ladang, kue ke sawah boleh. Tapi hasil daripada ke ladang, kepara ke sawah, tidak ada hasil Bapak Ibu. Hampu Bapak Ibu. Tidak ada yang didapetkan. Inilah yang diingatkan oleh baginda Rasul kepada diri kita ini. <tuh> La tasihul ibadah ilah bima'rifatil ma'bud. Tidak sah ibadah yang kita perbuat. Jikalau kita tidak mengenal yang kita ibadati itu. Makanya setiap ibadah yang kita lakukan itu mesti ada ruhnya, mesti ada jiwanya. Ruh dari setiap ibadah dan wiritan yang kita lakukan sampai habis ya usia umur kita ini adalah ma'rifatullah itu. Adalah wajib kita mengenal Allah. Jadi kalau kita tidak mengenal Allah, maka amal kita akan menjadi amal yang hampa dan sia-sia Bapak Ibu. Bagaimana kita akan menghadirkan rohani jiwa kita ini kepada Allah? Kalau kita tidak mengenal Allah, itu telah dipastikan tuh Bapak Ibu. Orang yang tidak mengenal Allah, dipastikan dia senantiasa menghayal. Dia senantiasa berimajinasi. Padahal apa yang dikhayalkannya, apa yang diimajinasikannya tentang Tuhan, itu bukanlah dirinya. Itu adalah khayalan dan imajinasinya. Kalau tidak mengenal Tuhan itu. Ini yang selalu diingatkan oleh bagian Rasul. Kepada kita semua. Supaya kita ini selamat dunianya, selamat pula akhiratnya. Begitulah bentuk cinta dan kasih sayangnya beliau itu kepada umat ini. Kalau kita sayang kepada baginda Rasul, maka cinta dan sayangnya baginda Rasul kepada umat ini melebihi cinta dan sayangnya kita terhadap diri kita ini. Nah, cuma orang yang tidak mampu memahami akan rahasia. Mahabbah dan kecintaan baginda Rasul kepada dirinya. Maka ketika itu pula lah kecintaan dan kerinduannya kepada baginda rasul itu menjadi kecintaan dan kerinduan yang hampa yang tidak mendapatkan nikmat dan rasa untuk senantiasa rindu dan bermanjamannya dengan dirinya. Tapi orang yang sudah hidup kecintaannya kepada baginda rasul karena beliau adalah uswatun hasanah seperti yang dijelaskan oleh Allah kepada kita ini. Lakon kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu itu benar-benar terdapat contoh dan teladan yang baik bagi kita ini. Bagi orang-orang yang mau berliko, orang-orang yang mau bermusahada, orang-orang yang mau bermuajah dengan Tuhannya. Jadi siapa yang mau berjumpa dan bersuah dengan rohnya, maka Rasulullah itulah sebagai teladan dan contoh yang terbaik bagi kita ini. Karena beliau adalah uswatun hasanah dalam urusan dunia, uswatun hasanah dalam urusan akhirat. Beliaulah yang mencontohkan bagaimana cara bermakrifat yang baik itu. Beliaulah yang mencontohkan bagaimana cara berhakikat yang baik. Beliaulah contoh yang terbaik di dalam kita ini bertorikat dan bersyariat, semuanya ada pada diri Rasulullah. Jadi, kalau kita sudah mencontoh dan menandani baginda Rasul, bapak ibu, di dalam syariatnya, di dalam torikatnya, dalam hakikat dan makrifatnya insya Allah, kita ini akan menjadi hamba-hamba yang mutakib hamba-hamba yang mana hati dan jiwanya telah jinak dan patuh untuk tetap selalu istiqomah berjalan lurus di atas jalan hidayah dan petunjuk Allah. Sehingga ketika datangnya ajal, habis ya usia umur kita meninggalkan jasmani ini. Disitulah perjalanan pulang dan kembali kita itu benar-benar lurus dan terang. Selamat pulang dan kembalinya Bapak Ibu ini yang mesti kita cari. Ya. Dalam hidup ini. Bapak Ibu datang dari jauh. Ada yang dari Malaysia, ada yang dari Singapura. Ada yang dari Solo, ada yang dari Aceh. Ada yang dari Mungko-Mungko, ada yang dari Pekanbaru sendiri. Bapak Ibu rela meninggalkan anak, meninggalkan istri, meninggalkan suami. Meninggalkan keluarga. Dalam rangka apa? mencari jalan pulang dan kembali kepada Allah. Bagaimana kita ini selamat dunianya, selamat akhiratnya. Setelah kita dapat ilmu, kita hantarkan ilmu kita ini kepada keluarga kita. Kita bimbing dan kita tuntun mereka. Supaya nantinya kita benar-benar satu kompleks, satu perumahan nantinya di akhirat itu ini yang Allah ingatkan kepada diri kita ini kalau kita ini benar-benar mau mempergunakan kecerdasan rohani dan akal fikir kita sebagai seorang ulil albab. imani Apabila dirimu beriman, suami isi beriman, ayah bundahnya beriman, anak cucu menantunya beriman, nabihim Maka aku sebagai Rob, aku sebagai Tuhan namaku Allah. Maka akulah yang akan mempertemukan kalian semua di dalam surga menjadi satu keluarga yang utuh pulang dan kembalinya. Andai kata Bapak Ibu kita tidak satu rumah nantinya dengan keluarga kita. Dengan anak cucu dan menantu kita. minimal Bapak Ibu satu komplek. Satu perumahan di surga itu. Wallahu yahtasu rahmati mayasa. Berarti Allah masih mengistimewakan. Allah masih mengkhususkan diri dan keluarga kita itu menjadi satu komplek perumahan nanti di surga. itulah tugasnya ayah bunda itu. Tugasnya ayah bunda sama persis seperti tugasnya Nabi terhadap umat ini. Apa kata Rasul kepada kita? Asyaihu fi ahlihi kan nabi bil umatik peranan ayah bunda di dalam keluarganya memimpin dan menuntun anak-anaknya untuk mengajak kepada jalan Tuhan untuk mengajak berlikok dan bermusahadah dengan Tuhan sehingga hidup mereka itu benar-benar menjadi rahmatan lil alamin dan rahmatan bil alamin maka sama persis tugasnya ayah bunda tugasnya suami istri itu sama seperti tugas dan peranan para nabi dan rasul terhadap umatnya. Begitulah Rasulullah mengangkat derajat dan makom status sebagai seorang ayah atau ibu di dalam keluarganya itu. Ini yang kita mesti jaga. Karena tugasnya seorang suami dan ayah dalam keluarga itu bukan hanya mencukupkan. ya Memenuhi kebutuhan zohiriyahnya saja. Rumah, mobil, kendaraan, baju, dan sebagainya. Tapi tugas seorang ayah, tugas seorang suami, benar-benar dia mampu membimbing dan menuntun keluarganya itu untuk bisa usul kepada Allah. Bimbing istrinya, bimbing anaknya. Bagaimana anak dan istri kita benar-benar sampai dia kepada Tuhannya. Ini Allah katakan, Quan pusakum wa ahlikum nar. Jaga dirimu, pelihara dirimu. Kalau kita sudah mampu dan bisa menjaga diri ini, menyelamatkan diri kita ini dari pada azab dan siksa neraka. Baru wahlikum nar, baru keluarga. Maka yang dikatakan keluarga itu, ayah, ibu, dan anak. Itu secara zuhir. Keluarga secara makna hakikat bapak ibu yang dikatakan keluarga itu itu adalah yang ada pada batang tubuh kita. Ini mata, tuh, keluarga, tuh, telinga, tuh, keluarga, itu, hidung, mulut, tangan, dan kaki. Itu keluarga, jangan sampai itu dimakan, disentuh oleh pada api neraka. Itu makanya wajib bagi kita ini mengenali akan Tuhan dengan jalan mengenali akan diri kita ini. Mudah-mudahan Bapak Ibu, di akhir pergantian tahun ini Bapak Ibu sudah mampu menemui siapa Tuhan dan siapa diri kita ini. Sehingga pulang dan kembalinya kita itu benar-benar selamat nantinya. Karena tidak ada yang kita cari. Melainkan bagaimana kita mampu menemui akan sejati diri kita ini di dalam hidup. Karena Allah sudah jelaskan kepada kita Bapak Ibu. Wa anna ila robikan muntaha. sesungguhnya Rabbmu itu, sesungguhnya Allah itu adalah akhir perjalanan kesudahan hidup dan dirimu. Kenapa Allah menjelaskan bahwa akhir kesudahan perjalanan hidup dan dirimu itu aku, kata Allah. Karena Allah ingatkan kembali, inna lillahi wa inna ilahi roji'un. Sesungguhnya dirimu itu asalnya daripada aku. Dirimu itu terbitnya daripada aku. tentu pulang dan kembalinya kepada aku. Bima datangnya situ, pulangnya di Mailang situ dicari. Kok yo datang awak daripada Tuhan, tentu pulang dan kembalinya kepada Tuhan Bapak Ibu. ah untuk mencari jemaah menemui Allah itu, jangan ditunggu pula kita dimandikan dulu sama jemaah. Jangan ditunggu pula kita ini dikahpani lebih dahulu. Jangan ditunggu pula kita disolatkan. Sebelum kita dimandikan, sebelum kita dikafani, sebelum kita disolatkan, kita sudah mampu menemui Tuhan itu pada diri ini. Jadi memandang, menilik, mencari dan menemui Tuhan itu jangan keluar diri Bapak Ibu. Ke dalam diri mencarinya Bapak Ibu. Ke dalam diri. Ini yang diingatkan oleh bagian Rasul. Bal pakot dola dola Barang siapa yang ingin mencari dan menemui Tuhan keluar daripada dirinya, sungguh ia telah berada pada kesesatan yang sangat jauh. Untuk apa mencari dan menemui Tuhan keluar diri? Maka cukup bagi kita untuk mengenali siapa diri kita ini, kenali akan asal-usul diri kita ini, kenali apa yang mulai pertama kali diciptakan dan dijadikan Allah. Kalau Bapak Ibu sudah mengenali akan asal-usul diri, dan kita telah mengenali apa yang pertama kali diciptakan dan dijadikan Allah, insya Allah kita mampu menilik akan rahasia diri kita ini yang sebenarnya. Ini yang dijelaskan. Man arafa nafsahu pakat arafa robahu. Siapa yang kenal dirinya pasti dia kenal Tuhannya. Berarti mengenal Tuhan itu mesti pada diri. Jangan keluar diri. Ini yang selalu Ustaz sampaikan kepada kita ini Bapak Ibu, satu perumpamaan atau ilustrasi. Ada seekor ikan Bapak Ibu, dia ingin mencari, dia menemui air. Tujuh hari, tujuh malam ikan ini Bapak Ibu, keliah, keinyak, ya hilir mudik monar mandir tujuh hari dia mencari dan menemui air tapi air yang dicari dan ditemuinya tidak kunjung bersobok bapak ibu tak berjumpa namun ketika dalam tujuh hari itu bapak ibu ya. dia monar mandir mencari dan menemui air rupanya terpandanglah oleh temannya yang ada di dalam air itu yaitu sebuah tunggul kayu yang ada di dalam air Ketika ikan itu mendatangi dan menghampiri tunggul kayu itu. Lalu apa kata tunggul kayu itu kepada dirinya? Wahai sahabatku ikan, apa sebenarnya yang kau cari selama ini? Tujuh hari, tujuh malam engkau mondar mandir? Apa sebenarnya yang kau cari? Karena aku melihat bahasa tubuhmu, ada sesuatu yang akan engkau cari di dalam hidupmu Benar wahai saudaraku tunggul kayu, kata sudah tujuh hari, tujuh malam aku ini ingin mencari dan menemui air, tapi air yang aku cari, air yang aku temui itu tidak kunjung berjumpa, tidak kunjung aku menemuinya. Kalau engkau bisa menemui air yang aku cari selama ini, tolong berilah aku nasihat, tolong berilah aku fatwa, tolong berilah aku ini arahan supaya aku mampu menemui air yang aku cari selama ini. Karena tunggul kayu itu tahu bapak ibu air itu di mana dan tidak di mana-mana. Sebab ikan itu kalau tidak hidup dalam air, lalu ikannya hidup di mana bapak ibu? Hah? Lalu tunggul kayu tadi itu senyum. Setelah senyum baru dia berfatwa. Wahai sahabatku ikan, kalau engkau ingin mencari dan menemui air, mulai saat ini dan detik ini, kalau engkau mau mendengarkan nasihat dan fatwaku, tak perlu kamu mondar mandir, keilia keinyak keinyin Ya. Tak perlu kamu putar-putar tujuh keliling. Cukuplah kamu itu ikhrok ke dalam diri. Senter ke dalam diri. Silau ke dalam diri. Tilik ke dalam diri. Berhukum kamu ke dalam diri. Bertafakur kamu ke dalam diri. Beruslah kamu ke dalam diri. Masuk kamu ke dalam buah kahfi. Masuk kamu ke dalam buah hira, Masuk kamu benar-benar ke dalam masjidil haram itu. Kalau kamu sudah mau masuk ke dalam Masjidil Haram, Lembah Tua, Masjidil Aqsa, mau kamu bertafakur menilik dan menyentar kalian diri, dipastikan air yang kamu cari selama ini pasti kamu mampu menemuinya. Maka inilah pesannya yang disampaikan oleh orang-orang Arif Bila kepada kita dengan bahasa kias. Baca alam pada diri baca diri di dalam diri di dalam diri ada diri di dalam diri ada rahasia diri di dalam rahasia diri itulah aku wujud dengan sendirinya kata Allah